środę 21 sierpnia roku 1918 nad ranem odeszła cicho w zaświaty piękna, smutna dusza. Na wiejskim cmentarzu w Winnikach pod Lwowem przybyła świeża mogiła młodej, niespełna 26-letniej kobiety. W zaciszu lasów, w okolu sadów dościgających plonem późnego lata spoczęła snem wiecznym Maria z Grabińskich-Czajkowska. Tymi słowami wspominał zmarłą poetkę Stefan Grabiński w pośmiertnym wydaniu tomiku jej wierszy. Kim była zapomniana siostra klasyka polskiej noweli fantastycznej? Jaką spuściznę zostawiła po sobie? Na czym polegała jej wyjątkowa więź z bratem? O tym wszystkim już za chwilę. Za chwilę nastąpi połączenie ze stacją Sigma Draconis. Sigma Draconis. Podcasty literackie. Poczuj przestrzeń kultury. Pierwsze podstawowe pytanie, które należy sobie zadać, mówiąc o Marii Czajkowskiej z Grabińskich, brzmi: co naprawdę o niej wiemy? A okazuje się, że wiemy o niej naprawdę mało. Nie powstała żadna jej biografia, natomiast biografowie jej brata Stefana Grabińskiego wspominają o niej naprawdę rzadko. Zapewne dlatego, że jej dorobek w porównaniu z dorobkiem Grabińskiego jest zdecydowanie mniejszy. Maria urodziła się 10 kwietnia 1892 roku, najprawdopodobniej we wsi Łąka pod Samborem, gdzie jej ojciec pracował w charakterze sędziego powiatowego. Matka, Eugenia Szczupków, była natomiast nauczycielką gry na fortepianie. Jak wspominał po latach Roman Polak, Stefan Grabiński wraz z siostrą przeprowadzili się do domu swojej babci, który mieścił się w Samborze przy ulicy Lwowskiej, skąd rodzeństwo bardzo często jeździło w odwiedziny do swoich rodziców mieszkających w Łące. Odległość tę, liczącą około 30 km, pokonywali pociągiem. Roman Polak, wspomniany już kolega Stefana Grabińskiego z czasów dzieciństwa, pisał o tej drodze tak. Aby się tam dostać, trzeba było jechać koleją z Sambora w stronę Drohobycza przez stację Dublany do przystanku w Dorożowie. Stąd końmi blisko już było do Łąki. W innym miejscu tych wspomnień możemy natomiast przeczytać o ulubionej zabawie dziecięcej młodego Grabińskiego i młodego Polaka, którą była, a jakże w przypadku autora Demona Ruchu nie mogło być inaczej, była to oczywiście zabawa koleją w miniaturze. Co prawda z tego wspomnienia nie wynika wcale, jakoby Maria miała uczestniczyć w tych zabawach, jednakowoż należy z całą pewnością stwierdzić, że już od najmłodszych lat zadzierzgnęła się między Stefanem a Marią wyjątkowa nić porozumienia. W napoły autobiograficznym tekście zatytułowanym Wyznania Grabiński tak wspomina swoje dzieciństwo. Szczególnie silnie odczuwałem piękno przyrody. Krajobraz, choćby najprostszy, najprymitywniejszy, stanowił dla mnie zamkniętą w sobie nowo zindywidualizowaną całość
ożywioną jakąś myślą. Miał swoją dziwną, tajemniczą duszę. To szczególne umiłowanie i spojrzenie na przyrodę zostanie z Grabińskim na długo, praktycznie do końca życia i będzie ono się uwydatniać w każdej z jego następnych książek. Natomiast bardzo podobny mechanizm widać również w twórczości jego siostry Marii. Za przykład może tutaj posłużyć fragment wiersza pod tytułem Jesienią. Pożółkły las, ulewnym deszczem złota płaci za szczęście lata, nazbyt rącze. Z jękami wichru jęk skargi się plącze, śmierć nożycami tnie nici żywota. Podobnie jak w przypadku Grabińskiego w twórczości Marii widzimy tę samą fascynację śmiercią i zaświatem, ale realizowaną w zupełnie inny sposób. Zaryzykowałbym tutaj stwierdzenie, że różnica między rodzeństwem w tej kwestii polega mniej więcej na tym, a w zasadzie dokładnie na tym, że podczas gdy Grabiński jest po prostu zafascynowany śmiercią i zaświatem, eksplorując jego domniemane dziedziny czy też rewiry, tak Maria w swojej poezji wyraża wprost wolę śmierci. Przy czym od razu zaznaczmy, że w jej wierszach rzuca się w oczy bardzo głęboka religijność, którą Grabiński nazwał, jeśli dobrze pamiętam i nie kłamę, religijnością głęboką, a szczerą. Najlepszym tego przykładem jest najwyżej przez Grabińskiego ceniony jej wiersz pod tytułem Gloria. Wróćmy jednak do wątku biograficznego. Jeśli chodzi o dalsze losy naszej bohaterki, czy też bohaterów, to z całą pewnością wiemy, że po śmierci ojca Dionizego, czyli na przełomie roku 1898 i 9, rodzina przeprowadziła się do Lwowa. Stefan uczęszczał tu do gimnazjum przy ulicy Wałowej, gdzie zresztą zdał maturę, natomiast co się działo w tym czasie z Marią nie do końca tak naprawdę wiadomo, ponieważ źródła milczą na ten temat. Prawdopodobnie mogła uczęszczać do żeńskiej szkoły średniej założonej z inicjatywy Zofii Strzałkowskiej. Była to pierwsza na ziemiach polskich szkoła dla dziewcząt z gimnazjalnym programem nauczania. Maria, jako dziecko wychowywane w galicyjskiej rodzinie inteligenckiej, z całą pewnością mogła uczęszczać do tej szkoły. Jedyna wątpliwość, jaka mi się nasuwa w tej kwestii, to czy rodzinę Grabińskich po śmierci ojca było stać na to, żeby wysłać swoją córkę, a właściwie jedną z dwóch córek, do szkoły prywatnej. Z całą pewnością Maria przejawiała talent literacki i jeśli przejawiała go już w wieku młodzieńczym, to oczywiście jak najbardziej mogło się tak stać. Natomiast z drugiej strony wiemy, że to Grabiński zawsze podawał się za odkrywcę talentu swojej siostry. I zważywszy na to, że został studentem literatury polskiej, na który to kierunek zaczął uczęszczać już w 1905 roku na Uniwersytet Lwowski, to faktycznie mógł już wtedy posiadać wszelkie dane potrzebne do tego, by stwierdzić ów literacki talent u 13-letniej wówczas Marii. Grabińscy następne lata spędzają we Lwowie. Stefan już wtedy wydaje swój debiutancki zbiór opowiadań
pod tytułem Z wyjątków. Ma to miejsce w roku 1909. Rodzeństwo nadal dzieli wspólną pasję do literatury i wszystko wskazuje na to, że wzajemnie bardzo się wspierają. Natomiast nieuchronnie nadciąga czas rozłąki. I tu natrafiamy na swego rodzaju problem. Problem, który polega na tym, że nie wiemy dokładnie, kiedy to rozstanie miałoby nastąpić. Jeśli wierzyć Arturowi Hutnikiewiczowi, to Grabiński w roku szkolnym 1914-15 został oddelegowany do Wiednia, by tam pracować w charakterze nauczyciela w tamtejszym gimnazjum polskim. Natomiast Joanna Majewska twierdzi, że ta informacja nie ma potwierdzenia w źródłach. I nawet jeśli Grabiński w tym czasie jeszcze przebywał w Lwowie, to już na pewno nie było go tam w roku 1917, bo jest to rok, w którym wziął ślub i wyjechał do Przemyśla, by uczyć w tamtejszym gimnazjum. Natomiast Maria w tym czasie, po osiągnięciu pełnoletności, wyszła za mąż i wraz z mężem przeprowadziła się najprawdopodobniej do podlwowskiej wsi Winniki. Rok 1917 jest dla rodzeństwa Grabińskich rokiem wielkiego szczęścia, bo jest to rok ślubu Stefana, natomiast jest to też rok wielkiego smutku, ponieważ w tym właśnie roku, podobnie jak ich ojciec, na gruźlicę umiera ich siostra Sławcia. Dla Marii musiał być to wyjątkowo dotkliwy cios. Świadczą o tym dwa wiersze, które napisała po jej śmierci. Są to wiersze o tytułach O jak Cię pragnę ujrzeć oraz Jesteś ciągle ze mną. Ten ostatni kończy się słowami: Dusza się moja łaknąca i głodna beznadziejności okryła żałobą. Rwie w Twoje ślady, źle mi, weź mnie z sobą. Nie wiem, czy można nazwać te słowa proroczymi, w każdym razie prośba zawarta w tych słowach została wysłuchana. Maria Czajkowska z Grabińskich zmarła w środę 21 sierpnia roku 1918. Przyczyną zgonu, podobnie jak w przypadku jej siostry, była gruźlica. Jej brat w pośmiertnym wspomnieniu pisał: Nie zdołały jej wyrwać ze szponów okrutnej choroby ani bezprzykładne poświęcenie matki, ani miłość męża, ni życzliwych ludzi i przyjaciół pomoc. Poszła w ślad za ukochaną siostrą, szlakiem posępnej tęsknoty w przeznaczeń godzinie. Pozostał po niej nieutulony niczym żal rodziny i wiązanka pięknych, smutnych wierszy. 21 wierszy autorstwa Marii Czajkowskiej z Grabińskich zebrał i pośmiertnie wydał jej brat Stefan Grabiński. Wiersze te, poprzedzone bardzo emocjonalną przedmową, ukazały się jako swego rodzaju dodatek do wydanej w 1921 roku sztuki Grabińskiego pod tytułem Ciemne siły. Ten gest bez wątpienia świadczy o wielkim przywiązaniu pisarza do siostry, natomiast nie był to jedyny taki gest. Grabiński pamiętał o niej jeszcze długie lata po jej śmierci. Najlepszym tego dowodem jest opowiadanie Porumbika, dedykowane właśnie Marii, które ukazało się na łamach Wieku Nowego w roku 1932. Co ciekawe, jest to jedno z niewielu opowiadań Grabińskiego zupełnie pozbawione fantastyki.
Ponadto zawiera pewne wątki autobiograficzne i na pewno warto się z nim zapoznać. Podobnie jak z twórczością jego zapomnianej siostry, Marii Zgrabińskich-Czajkowskiej. Link do tomiku jej poezji znajdziecie w opisie. W opisie znajdziecie również krótką bibliografię, czyli wykaz wszystkich tych źródeł, z których korzystałem tworząc ten podcast. Wiem, że zapowiadałem materiał o ekranizacjach twórczości Stefana Grabińskiego i ten materiał na pewno wejdzie na kanał, tylko jeszcze nie wiem kiedy, ponieważ rozrósł mi się on do tak niebotycznych rozmiarów, że będę musiał podzielić go na części. W międzyczasie możecie zapoznać się z twórczością Marii Czajkowskiej i pamiętajcie, jak pisał Ernest Hemingway, nie pytaj komu bije dzwon, uderz w dzwon i daj suba. Mówił dla was Adam ze stacji Sigma Draconis, wasz kulturalny głos z kosmosu. To wszystko na dziś, dzięki za uwagę, cześć! Sigma Draconis. Podcasty literackie. Poczuj przestrzeń kultury.